Bible nan rel lengmang mi chung kha tuzan zongah nolh ṭhan ka duh i tuzan cu cuka Bible kai thim ti awk um lo i Genesis in Biathlam tiang ka chim ding si caah tuzan ah cu Bible kai thim i cuka rak kau ti awk ka ngei lo i Genesis in Biathlam tiang Pathian nih biakhmun a thlen lengmang nak kong tuzan ah chim ka duhmi a si. Pathian cu ai thleng lomi Pathian a si ti cu kan dihlak tein kan hngalh. Amah hi ai thleng lo nain a rianṭuannak a thlen lengmang. A rianṭuannak a thlen lengmang ti na fian lo ahcun Mirang holh ka hman ve si ahcun daih na auh lengmang ko lai. Amah Pathian cu ai thleng lo nain a rianṭuan ning a thlen lengmang ti hi na fian lo a si siah cun prophet nawl na cawng lai i lamkaltu nawl na cawng lai i nai palh lengmang ko lai. Pathian cu ai thleng lo nain a rianṭuan ning a thlen ti na fian a si siah cun nihin kan chan ah Pathian nih thlarau in zeitindah rian a ṭuan ti kha na hngalh lai a biapi taktak lai. Cu nih cun na Khrihfa nun ah piahtana vialte hi an bawmh lai tiah ka zumh. Pathian cu ai thleng bak lo nain a rianṭuan ning a thlen lengmang. Nizan bantukin nihin ah Pathian nih rian a ṭuan lo tikah Pathian ka zumh lo si loin a power a zor kha si loin ai thleng lomi Pathian nih a rianṭuannak a thlen ti hi na fian lo a si siah cun na hngah ning le na hmio ning le a takin na cungah a cangmi hi ai dan tuk tikah aw Bawipa nih ka thlacamnak hna a thei lo ti tiangin ruahnak na ngeih caan tampi um lai. Tahchunhnak ka chim siah cun Egypt ram in Kanaan ram an kal lio ah ti an ngei lo i ti an ngei lio lo caan ah Pathian nih Moses rian a fialmi cu na ṭheng ṭhunh i lak law na lungpi kha sawh law ti a chuak lai a ti. Lungpi kha a sawh i ti a chuak. Aw, Pathian cu lungpi chungin ti a chuahtertu a si tiah Lailei nih phone an in chawnh ah khan aw Australia ummi kan khuami tete kha rak i khawm u law kan khua tilak piak kan hau ti an in ti ah khan ah kha nan pianthar lo tuk ca si khuami vialte kha rawl rak ul u law kan khua chak ah lung nganpi um kha Moses zong nih thla rak cam i lung in ti rak chuahter bantukin khuami vialte kha kan khuachak lungpi hram ah khan rawl rak ul u law kha lungpi chung bakin Pathian cu zeizong vialte tuah khotu si caah lungpi hram ah thla cam u law lungpi chungin Bawipa nih ti a chuahter ko lai tiah fial hna law nan khuami vialte kha lungpi hram ah thla cam hna selaw lungpi chungin Pathian nih ti a chuahter lai lo. Kha ti a chuahter lai lonak a ruang kha Moses chan lio i a ṭhawnnak a zor ca si loin a rianṭuannak thlen a hmangtu Pathian si ca si. Lungpi chung i ti chuahnak nakin thla cam lengmang si ahcun Bawipa nih phaisa a pek hna lai i tipep cawknak tu a pek hna lai i an coka tipep in ti an la ko lai. Pathian hi lungpi chungin ti chuahtertu a si nain nihin ah lungpi chungin ti a chuahter ti lonak a ruang cu a chuahter khawh ti lo ca si loin rianṭuannak a thleng lengmangtu Pathian a si. Ramcar chung vialte kha van in mana Bawipa nih a thlak hna i mana an char lengmang nain Kanaan ram an luh bakin mana a cat i mana a tla ti lo. Mana a tlak ti lonak a ruang cu Bawipa nih Kanaan ram in Kanaan ram ah mana a tlakter khawh ti lo khi si loin mana a thla tawntu Pathian nih a rianṭuannak a thlen caah Kanaan ram ah mana a thlak ti lonak a ruang a si. Joshua le a fale vialte nih Jordan tiva an tan lio caan ah an kal i an lamh zet ning paoh khan ti a cat thluahmah i Kanaan ram ah an lut. Joshua le a fale vialte zong nih zumhnak bakin tiva an tan i tiva a cat ko tiah ti law tilian nganpi hmai ah dir law thla i cam i cam i cam law tan law na ruak kan in kawlnak ah nihlawh kan thah len lai. Zeiruangah dah si tiah cun Pathian nih tiva a chahter khawh ti lo kha si loin a thil ti khawhnak, a rianṭuannak, a thil ti khawhnak ai thlen lo bu ah a rianṭuannak a thlen lengmang hi na fian lo ca si. i Moses chan lio i khuaruahhar a tuahmi kha Elijah chan ah ai nolh ti lo i Elijah chan a tuahmi kha Elisa chan ah thlen i Elisa chan i khuaruahhar a tuahmi kha Jesuh chan ah a thlen i Jesuh nih a tuahmi le lamkaltu nih a tuahmi khuaruahhar hi zei ruangah dah Pathian nih a thlen hnga i a nolh ṭhan lengmang ti hnga lo ti hi ziah Bible ca fiang tein kan hmuh khawh lo. Ai thleng lomi Pathian a si ko bu ah a rian ṭuan ning a thlen lengmang ti hi a fiang taktak. Cu a thlen lengmangmi lakah a thlen lengmangmi pakhat cu biak hmun a thleng lengmangtu Pathian a si. Pathian nih amah he i tonnak hmun kha a ṭhial lengmang, a ṭhial lengmang, a ṭhial lengmang i a ṭhial lengmang kha na hngalh lo ahcun hmun ṭhing ah na rak bawh lai i hmun rop mupi hngak he nai lo lai i zeihmanh cawi awk um lai lo i hmun rop ah zeihmanh um ti lo bantukin Bawipa nih a kaltak cangmi hmun ah maw Pathian a biami si sual lai ci ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Ai thleng lomi Pathian nih a thlen lengmangmi pakhat cu biak hmun a thlen. Biak hmun ka ti duhmi cu a place of worship, Pathian le a zumtu a fale an i tonnak hmun a thlen lengmangnak kha biak hmun ka timi cu si.